Iwan Rees ydw i, a dwi'n ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ac yn arbenigwr ar Tafodiaithoedd y Gymraeg. Iawn, wel, mae pobl yn aml iawn, siaradwyr Cymraeg yn aml iawn yn gwahaniaethu rhwng Cymraeg y Gogledd, allan, goriad, pre-cop ac yn y blaen, ac yna Cymraeg y de, mas, allwedd, coryn. Wel, mi dwi wedi mynd i'r canol fel petai, i'r canolbarth, ac eisiau gweld beth sy'n digwydd yn fanno, ond yn canolbwyntio yn bennaf ar seiniau a ffonoleg, sut mae'r seiniau yma'n ymddwyn yn yr iaith. Wel, dwi'n meddwl fod gan gymaint o bobl ddiddordeb. Dyn ni'n clywed bobl yn siarad yn wahanol, dyn ni'n clywed bobl y Gogledd, enghraifft, yn dweud du a tu, ac wedyn yn sydyn reit, dyn ni'n clywed bobl y de yn dweud di a ti. A o gynnau ddiddordeb yn y gwahaniaeth yma, a hefyd o'n eisiau gwybod lle mae'r newid yn digwydd, ac felly dwi'n meddwl mae dyna sydd wedi ngyrru i rannau o'r canolbarth. Ie, wel, mae Tafodiaith Maldwyn yn unigryw oherwydd sawl peth. I ddechrau, mae yna nodweddion unigryw. Sa chi a fi falle yn deud y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Y Maldwyn, maen nhw'n deud y ted a'r meb a'r ysbryd glen. Mae'r map yma yn dangos tiriogaeth yr a, yr e-fain. Felly, dyn ni'n gweld, nid yn unig mae'n digwydd yn Sir Drefaldwyn, sir lle mae'r Steddfod, ond hefyd mae'n digwydd yn ne y Sir Feirionnydd, ac yn hanesyddol, wel, gan rai siaradwyr traddodiadol yn y De Ddwyrain hyd heddiw, dych chi'n clywed ted a meb. Felly, mae'n swnio falle yn od i bobl sydd ddim wedi arfer clywed y dyfodiaeth, ond yn sicr mi glywch chi hynny yn eitha cry yn Sir Drefaldwyn. Ond hefyd, dych chi hefyd yn cael c a g yn mynd yn cy a gy. Felly nid cath, ond cieth. A nid canu, ond cianu. A mae hyn eto yn digwydd yn y diriogaeth yma yn y canolbarth, a mi oedd o'n hefyd yn digwydd yn y De Ddwyrain. Felly mae'n ddiddorol y cyd-ddigwyddiad yma, neu'r gyd-berthynas mae rhwng y canolbarth a'r De Ddwyrain. Dwi'n gobeithio bydd yng ngwaith i yn ffordd o, wel, godi ymwybyddiaeth ac yn ysbrydoli pobl i fynd i ardaloedd eraill. Mae yna gymaint o waith i'w wneud, gymaint o ddatblygiadau newydd, enghraifft, nifer o bobl yn symud i Gaerdydd, rhieni o'r Gogledd, rhieni o'r Gorllewin yn symud i Gaerdydd. Wel, sut fath o Gymraeg mae plant nhw'n siarad? Ydy'r Gymraeg yn debyg i iaith yr rhieni nhw? Neu oes yna rhyw fath o lefelu neu sefydlogi yn digwydd yn yr ysgolion Cymraeg? Chydig iawn o waith ar hynny, a mae yna fyfyrwraig wedi bod yn gweithio ar ardal Aberystwyth yn cymharu Ysgol Gymraeg, Ysgol Penweddig ac Ysgol Penglais. Wel, dwi'n gobeithio bydd yna fwy o astudiaethau manwl fel yna yn digwydd yn y dyfodol.